sutta sta croce. A vui regna Osanna cruci! A vui vinni a tutta li sangu trova la casa. O Santa Cruci, a vui viegnu a viriri, china ri sangu vi truovu allacata. Cu fu ss'uomu ca vinni a muriri? Fu Gesù Cristu c'appi na lanciata, e a cu addumanna nun ni potti aviri. Ci dettiru la sponsa ntussicata. Ntussicata a Maria, povira ronna, circannu a lu so figghiu a corchi banna. Nun lu circari no, ch'è a la culonna, battutu cu na rama 'i virdi canna. Maria passa ri la strata nova e a porta ri 'nfurgiaru aperta era. O caru mastru, chi fai apiertu a st'ura? Fazzu na lancia e tri puncenti chiova. O caru mastru, tu pi cu l'ha fari? L'affari pi lu figghiu di Maria. O caru mastru, nun la fari ora, di nuovu ti la paiu la mastria. Oh, si forra pi mia, Matri di Diu, cchiù luonghi e senza punta li farria. O caru mastru, tuttu mmalirittu, ca d'unni passi tu 'n truovi risiettu. Maria passa ri la strata nova e a porta ri 'nfallignami aperta era. O caru mastru, chi fai apiertu a st'ura? Fazzu na cruci e na curuna ri spini. Facitila cchiù leggia chi putiti, picchì sunu carnuzzi dilicati. O cara donna, si forra pi mia, cchiù leggia nenti propria la farria. O caru mastru, tuttu binirittu, nca d'unni vai tu truovi risiettu. Maria passa pi la strata nova. Siente Maria ca to figghiu passa, porta na cruci e na catina rossa, ri quant'è grossa, tuttu lu fracassa e scuncassa, ca purpi nun havi cchiù supra li so ossa. Chiamatimi a Giuvanni, ca iu lu vuogghiu, nova mi rassi ri lu santu figghiu. O cara donna, chi nova vuliti? Circati appriessu a ssu sangu, sangu c'ha lassatu. Ora ci criu ch'è muortu me figghiu, ri niviru mi miettu lu cummuogghiu. Cu nun ci vardu venniri a me figghiu, la carni si ci abbrucia cuomu l'uogghiu. Miei cari fedeli, stasera Gesù dall'alto della croce rinnova a tutti gli uomini il suo ultimo messaggio, prima che espirasse, prima che esalasse l'ultimo respiro, con un filo di voce già si era lamentato col Padre suo, ed è veramente misterioso, anzi ci fa capire la sofferenza del trauma spaventoso che provava il Divin Maestro. Dice: "Dio mio, Dio mio, perché mi hai abbandonato?" E poi, mentre la terra trema, il cielo si è scurato, le stelle forse cadevano dal cielo, con un filo di voce, con un filo di voce rivolto al Padre suo, dice: "Pater, dimitte illis, quia nescient quid faciunt." Padre mio, perdona loro, perdona loro, pensate un po' dopo tutto quello che aveva ricevuto, perché non sanno quello che fanno. Che senso avrebbe la nostra vita se non avessimo la certezza che affonda nelle parole di Cristo, che ci sarà un'altra vita, un'altra vita in cui noi avremo la fortuna di incontrare le persone che abbiamo amato qui su questa terra, di incontrare ancora il sorriso della nostra mamma, di incontrare le persone che abbiamo amato, di incontrare tutte quelle persone per festeggiare insieme agli angeli e ai santi, per cantare in eterno le glorie del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.